Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 23 tarík, 4 mac, 2025, budbaror hóboror máze onora beggúnore estokbal gorá. Aijja añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Bangladecor kourtor ordar, Háfez Abu Ammar Jununire ziyól mariyóre zaibar. 24 Mog Bagi AA r blok Rohingya ókkolor solafira gorí nofaribár. Daktor Muhammad Yunusor aros, duniyar insaniyotolla ham gorédde ítarar hañsé Folostini oddoni Rohingyar mamalar uore nizam mariyóre bad diyóre notákibar. 24 Mog Bagi AA r mein issá ki Bangladecor uore Mog ekzonor vidiyo loiyóre sób buzái diyóre. Hóboror kúlasa. Bangladecor sorkare Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununi só héndilla aró íbar kessú sáñtir loi zetará niki Bangladecot máze dabai ocúd goittó aiccé, e ítarare Asambir máze gereftar goríyóre 10 din foijjonto ni rimanot rakíyóre e Badarbon elakar Narayanganj Senior Judicial Magistrate Courtot máze tulonor fore éntun abar 3 din foijjonto ni rimanot rakíbolla ordar goronor fore e rimanot rakíyóre e courtor torfóttun e Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununire oddoni íbar sáñti zinnín accíl íbare modot goríyóre zaibolla accíl de e ítarare só ziyól mariyóre zaibolla ordar goijjé. Héndilla ítara óilde Mustak Ahmad, Solimullah, Muhammad Asmatullah, Hasan, Moniruzzaman. Héndilla Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununire só ziyól mariyóre zaibolla courtor torfóttun naiyóre de. Héndilla hás goríyóre, héndilla añára Rohingya zetará niki beca beci Arakanor máze zulum ottesar háiyóre aiyé de beca beci zuk zuk dóriyóre hodún Rohingya e ítarallá, ítarar hókolla tíaiyé de Commander in Chief Abu Ammar Jununire Bangladecor sorkare gereftar goríyóre ziyól mariyóre zate ennan Bangladecor sorkaror torfóttun musolman dec hísabe Bangladecor de ennan bolke modot goríyóre zonsa e yíanor ulta aró e Rohingyar freedom fighter Commander in Chief Abu Ammar Jununire ar íbar sáñti zetará accíl ítarare Bangladecor sorkaror torfóttun ziyól mariyóre zate ennan Rohingya murubbi ókkolor torfóttun beca beci sinta zahir goríyóre giyé. 24 Mog Bagi AA Buzdongot cóorot kessú asé de Rohingya ókkolore ei 24 Mog Bagi AA ye military sorkar loiyóre larái gorédde cómot máze nizor farattún nelai donor fore bola zuri goríyóre héndilla aij foijjonto ni ítarare ítarar farat zaibolla totally ezazot di noder. Héndilla Rohingya ókkolor torfóttun zar farar máze ze zar góror máze te te zaibolla e 24 Mog Bagi AA re aros goríle yó beca beci 24 Mog Bagi AA r torfóttun totally zaibolla aij foijjonto ni ezazot diyóre nozar. Héndilla aró e Buzdong cóoror máze kessú asé de Rohingya inore zetará niki 24 Mog Bagi AA ye bonti goríyóre raikké ítara honó lori sori nofaré fán goríyóre ítarar movement restriction zennan asé ennan terrorist AA r torfóttun block goríyóre diyóre giyé. Héndilla aró e ítarar endilla dukkór hálotor abastát máze 24 Mog Bagi AA r torfóttun ítarare bola zuri goríyóre thiañ foicá kessú nodiyóre kúli nizaiyóre héndilla honó hána fina oddó nodiyóre héndilla aró ítarar nizor nizor górottún hána fina nizaiyóre e 24 Mog Bagi AA r gulami goríbolla bola zuri goríyóre dók diyóre 24 Mog Bagi AA r torfóttun héndilla zulum ottesar goríyóre zar. Bangladecor toikta sorkaror Chief Advisor Daktor Muhammad Yunus Arthanel Summit in Doha, Qatarot máze házir óiye de íbat máze hás goríyóre Rohingya oddoni ar Folostini ókkolor mamalar uore hotá hoiyóre giyé. Héndilla éçe bútottun hás goríyóre international levelor insaniyotor hókolla ham goríyóre zadde ar duniyar boro boro leader ókkol zetará asé ítara ar super power ola dec ókkol zetará asé ítara miliyóre e Folostini oddoni ar Rohingyar crisis zennán asé ennánore bad diyóre no rakíbolla, ar ítarar mamalar uore nizam mariyóre no tákibolla, ar ítarar mamalare zeto toratori fare eto toratori goríyore faisala goríyore zaibolla aros goríyore giyé. Héndilla hás goríyore Bangladecór sorkare over 1 miliyonor uore Rohingya ókkolore sóro diyóre héndilla hás goríyore Bangladecór sorkar oddoni Bangladecór fablik ókkolor torfóttun beca beci duk tokolif faiyóre za foredde e yíanore yó zahir goríyore buzáiye. Héndilla aró international levelor dhoóñr dhoóñr lidar ókkol zetará asé ítara oddoni ar super power dec ókkol zetará asé ítara miliyóre e Bormar military sorkarore pressure diyóre Bormar mazé civil war ókkol zenin ór inore bondó goríbolla, Bormar mazé cántir torfe aníyore e Rohingyare furafuri hók loiyóre zar zagar mazé te te zai faribólla, zar góror mazé te te zai faribólla, ze ze zaga accíl e zagar mazé zai faribólla, ar ze zeddúr hók fa eddúr hókore diyóre zaibolla, pressure ókkol diyóre zaibolla Daktor Muhammod Yunusor torfóttun aros goríyore giyé. Terrorist Mog bagi er main issá ki Bangladecór Bandorbon elakar uore, ar terrorist Mog bagi er border loiyóre Bangladecór Bandorbon elakat mazé e faní kálat mazé Mog ókkole miliyóre faní kálar buli hoiyóre bahana ókkol diyóre héndilla ítara Bangladecór Bandorbon elakare kobza goríyore zaibolla icára goríyore giyé de ennán e Mog ekzonor torfóttun VDB loiyóre só clear goríyore buzái diyóre giyé. E VDB ibár mazé aró hoiyóre giyé de e terrorist Mog bagi e age lota e Bandorbon elakat mazé e Mog ókkolore ar Bangladeshi ókkolore tarattún guli accíl de, e gulir dóñk ókkol diyóre fuaniyan dahati goríyore héndilla beca beci zulum ottasar goríyore giyé de yó asé buli hoiyóre e Mog ítar torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi er main issá óilde Bangladecór e Bandorbon elaka loiyóre só héndilla Arkan zennán asé ennán loiyóre só milaiyóre ítara ekkán decore banon buli hoiyóre yó hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyore ehónor cómot mazé Bangladecór sorkarottún terrorist Mog bagi er main plan ki ennán buzíyore zon sá buli hoiyóre beca beci zoruri buli hoiyóre hoiyóre giyé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.